Samarieta Angurugu Dominic Mogere. Beke sauti yake. Samarieta Angurugu Dominic Mogere. Je mumro mawo Dafin. Oyo nyarita kawaga kurara. Nje kumubwati. Bono mwisu kominto. Gotwanyora taarifa embe ase enchera yogosira kwa mwisu kominto asirete ase enchera yobotutukani bono kobwatikana buna bagoteba buna mwisu kominto nanywete eriogo inche tindaamini mpaka bono iga ekiagera mwisu kominto nabwate abana abake igo tare konyara korengereria gokora egetendo buna eki okonywa eriogo ekiagera namaete inche omonyene nantebeti na bana baye nabanchete naende goika abarende igo egento togosaba eserikari eri buna tiga esoe gati egere ochunguzi ekorekana esaine erio tomanye na omonto oria onyarete koba gagokora egekoro buna eke iga anyare koba gakobwatwa naende egere tonyore koba tokonyora haki yaito ekiagera omwana oito Davin orarire naende style ekero okorigereria esteri asirete ogosira kwaye igo kogoichana mono naende okorokwa amabera sana naende igo bono tokosaba eserikari iga tonyore haki tiga ochunguzi ekorekane egere tonyore omonto oria onyorete koba gagokora egekoro eke buna obwatirwe egere okumu buna ebwenerete egere justice etoke erio. Ase amarieta ane nkoroku Richard Nyaega oyo Samuel Muruka Magembe. Nabo yaba omoichano omonene ekero twanyora eripot goetera ase esimi ng'a omwana ominto Davin kwamboka Mogere onyarire korara ase chinchera chitari koeleweka. Nigo twanyorete esimi gocha iga ng'a omwana Davin osirire naende ng'a niga anywire eriogo nari riagerire anyarire gotumoka korwa ase oboiko bwa ense. Davin niga arenge aria Hispania ase arenge gokora egasi yaye ntwana konyora mbokong'u bonde nere gose esimi ende ng'a mbabwate emechando nonde naende konora emambia eywo konora bakwanire na abanto benka iga abanto bamwabo tarenge korokia dalili ende ng'a nabwate emechando ende. Bono ekero twanyorete esimi ekabeka ng'a tweyarigani buna efamiri erigere tochi korotota ng'aki omobere oyo ogoika ase engendu erigere anyare kogachwa kaganyete emiroberi yaye. Egeke tokonyora esimi ng'a yaya moganyere abwo Krista Mariano omogaka oye orosirie emeroberio yokomoreta gocha Krista Mariana iga engendu ya bosongo. Ake tokirete naende tokonyora esimi yaya omogaka oye nabo arenge enchera na omobere lakini obwateirwe na abasigari aria rongo. Bono ekabete ekero bamobwatete bakairania omobere Migori bakaenda naende bakairana gochia Hispania oria omogaka oye bakamoira Hispania police station. Bono ekabete ng'a intwe buna efamiri goika togende erigere tochi komanya ng'a ning'i kiabete. Ekero toigete aria nabo twanyorete konyora information engiya buna oyo ominto Davin anyarete korara goetera ase eclip ya CCTV nabo twanyarete korora buna Davin agosoa nyomba Davin ebarire na omogaka oye na omongwana onde bagokora nere egasi okorokwa William. Aba bonsi Davin buna agoika mwaye akorusia ekebungu ase edirisha ogenda oigora enyomba na omogaka oye nere omobwati korwa magega aria ase arusia ekebungu aria edirisha akaimokia espana korwa aria espana eywo agasoa nero nyomba. Aba bonsi bagasoa nyomba ase egeke nabo okorora omomura oywo buna agosoka korwa nyomba oywo barenge na Davin ekero asoete nyomba bagasieka omorango bakabera nyomba ase egeke bagosoka korwa nyomba na omomura oywo nere otang'anete gosoka oyo bagokorana na Davin egasi bagatigara Davin na omogaka oye bare nyomba. Ake igo tokorora omonto bwa epikipiki kagosoa ake igo bakobwaterana omobere o Davin bakonyosokia gocha isiko.
bono ikabetereri ng'a goetera asaya iga goika torori tomanye ng'a nki eke kiabete goetera asa emerobiri yabete because ere only 12 minutes korwa David nagosoa nyomba mpaka buna agokururu gocha isiko omobere oyo okoretwe gocha isiko naba murabu. Igo David akwerete nyomba mwaye ekere isiko gesieri iga lakini rende ekere report tokonyora korwa ase omogaka oye niga agototebia ng'a na erio oganywa omoiki nyagetari osirere ororo. Bono ekero report ya postmortem yakoretwe nari anyarekanete komanyekana ng'a niga David agetwa omotu na ekioma kiarenge getari ekioge amanyinka akagenda agaiteka gochia ase obongo bwaye no akwire naki kiagerete agachi gokwa. Bono naende egento kende eriga agenderete gosa agetwa akagunse eriogo eriga riesumuri gokwaneka ndirorokanete rire ase omonwa oye ekere postmortem yakoretwe eriogo eriga twanyorete erigete ase enda ndichieti gochia ase maranse abanyagitari bakanyara goconclude ng'a tekoba riogo eriga ase eng'encho nigo rigete ase emioyo yaye ndichieti gochia ase enda yaye ense. Igo naende riogo nkoira riarenge egeka eriga rimanya komoita lakini eye buna amwagete chidaeka chiria nario anyarete gosiria obogima bwaye. Bono nabere buya na okoboria okonene ase eserekari yaito uchunguzi negendererete erigere uchunguzi ekorwa ere erigere David nere anyare ekorwa ase enchera ya obwagare na obwasioku erigere David anyare konyora haki yaye nere. Naende rende yatware koboria enywomo ya rero yatwarire emechando emenge nywomo teko teyeta bwati challenges chiaye nare koboria ng'a kokwanyorire ng'a moraigwanana na oyomino nyomba nabere buya nabo okomoa ribaga agende nonye ense mobongo boraturia momanya koiranerera maega moborani ng'a ngai amagoso abete ribaga riokomokia atua na sheria ase okoboko kwao erigere kwanyora gwasiririe obogima bwa epartner yago. Igo nabo okore ogosaba goito okonene ng'a abanto baito bono iga obogima bwakong'ire na ebinto biakong'ire lakini rende ase enywomo tiga abanto tobe togokwanerana ekero amagoso atokeire gose okonyora ng'a obogima bwakong'ire ase enywomo eywo nabo ogosoka erigere ekero obongo bwairanire erigere omorembe mwamanya gokwanerana na omorembe ogendere koba. Buya mono ase ogontegerera nare aywo ase bono iga mbuya mono. Ase amarieta ane onkorokwa Dismas Osora erieta rinde oigwo omwana oyo osirete na omwana ominto na ekasini yane ekere tokonyora apari ng'a omwana oyo onyure eriogo ase akare kwerigeria ng'a naende nere oirete omosacha oyo akamorigeria ase obonyagitari twokweboria onye omwana oyo obwate amagoso ng'okong'anere ng'a na eriogo anywete na CCTV neorogete very clear muna baruete abwo muna bamoete pigipigi omwana oyo ominto okoigora ekeburi ogosoa nyomba omogaka oyo okomoromia akege CCTV nekworokia na oyonde okomoromia gochi nyomba bagosieka CCTV emu nekworokia akariogi nkaruete nkaigwekanete korwa nyomba muna omwana oyo akoriwa muna eng'ombe kisa baadaye tomanya korora CCTV egosoki muna bakomogurura gocha bakomogurura muna eng'ombe gocha bakomobeka abwo bamanya kobwata okoroba emoko gochi igoro ng'a na epikipiki bakobeka epikipiki egasinya eserekari yaito baminto eserekari ya Kenya baminto nkobaboriga mbotuki naende morachi kurigia morochi muno omwana akoigora enyomba kare buya kabwate habe yaye bakosoa na abanto bande muna bakomogurura gocha naende mbotuki morachi kurigia goetane borie CCTV agora eorogeti naende gosaba eserekari onye ndiri kobwakwana enche kanga omonto iga are kinyonga abwatu na gosigwa egere abanto bande barorero korukare ekero omonto baetane nomosacha oyo omokungu oye iga agoteba ng'a yaya egento kero seino nero amokobe bakasobo nonye magoso aro totatua abanto bekenyoro tonyorerania amagoso aro tomanye komanya rende onye bakwangana bankane baminto abanto baminto omwana ominto akorwa CCTV ekworokia inche nare gosingatia kwa ukali sana eserekari efuatiria amang'ana ya sana ekora nerorekanete buya muna bamoagete muna bamokururete kitagekaire nga basoete nyomba okure na eriogo ndianyu riare komoita nonye echi jirani mbare kugura ng'aminto omonto onyure eriogo inchu morore bamominyoki nyagitari bakurura omonto bamobeka epikipiki goro bamanya kobeka eprobox na abanyene mbwangoki bamanyete bakominyoka bakabwa ase akwerete bakong'anya ebinto bia omwana ominto na abana bakomoira eserekari inche nare gosaba mobwati egento eki buya akona ache okobwati omonto oyo abwatwe asibu kabisa nabo nakorire obororo obo sana.
kwanza nana matisia ya bata gere bai chawara tumo. Baby, what are that? Yeah, aggressive. Aya, zimekuja mkaje kitu kingine hapa. Kuja telefoni wewe. Sawa, ndio. Ndio matari. Sawa. Ndio.